kungubebesa batu ngubebesa niyo mungu likulukira mugizi watu tumeona kuti ife tupita kumsonkhano maziwa kumsonkhano ndi wachani Sebani dala visa takashiro mandaka likulukire sidi maziwa tumeona ngati pamadapi hauzeni ene ntine kasireni mchero wata zimayi mosi wa amene mumaona timapepesa mati jambulaja zimene zodi zimachitika pa mandaka muzo tinamba dife kuthawa amene afotokozera nsangaja kuthawa osazo kuti kumene so tikuthawira kujaso kulindaniso kuliso anthu ena tikuthawa yonchija basi tapeza nyamataja nkutigwira ndikuyamba kutimenya kutilanda salu zimene tidavala zachipani ndidavala ine salu mpango ndi t-shirt nkutanda zonse zija nkutenga nkuponya gali moto kena kono basi akuti amutani mupepese atengaso zinthu zija kuti basaso ife nkutiveka nkupepesa pamene pajapo titamaliza nkuyamba kutimenya ndikutenga zovala zija ngati ndiyo t-shirt imene ndinavala ndikundilanda ndikung'amba ndikuponyaso gali moto salu zonse zijaso nkubwezeresaso kachiwiri mujani mugali moto muja limodzi ndi ansanga awiri amene ninatani ndinali nawo moti kumene kuja kunaneso ndaswa chovala nditangoyenda pang'ono kena kutakumana ndi amayi amene amagulisa anthuochi angotenga malayo nkunditani ndikunditenga nkundipasa nkuvala basi ino pamene kuti manyamuka kumene unapita zizatu so sitinatani sitinakone kuti ndikuti pakanda zafika kuno kumbamira kuti azathu tikumana nawo koma natimenya mafoni china chili chonse kutilanda moti isalu chali ndi tilibe ife anthu awa anangomva mpekesera dzulo chifukwa choti programu ya dzulo sanabwere ndiye mautenga analandira ngati kuti lero kukhala parade kuchokera ku state center kuzungulira town ya Lilongwe koma programu imene inaleperesedwa dzulo kuti programu imene ichitika lachisanu masana ndiye atafika kumene kuja anakumana ndi anthu amene afotokoze okha kuyamba kwa amenya mwachisanzo ngati taona ka video kena kaka kwauza kuti pepesani amayi ake ndi yawa komanso amayi awa komanso amayi awa anthu amenewa amenyedwa kwambiri komanso abamba wa Mr. Kaunda amenyedwa mwendo mukuona watupa amenyedwa ndi chimtengo chifukwa chongopezeka anaima pa parliament side ina ikuli malaina atavala ma uniform awo bwinobwino koma amenyedwa kwambiri panalinso mainedi mmene anavalira ndi mmenemu nthawi imene amapitayo ndanyamataji na Blair amayi awa onsewa ndi mamembala a DPP awamvula zovala kwang'ambira andi ma t-shirt ena wang'ambira kwalanda mafoni kwang'ambira ndiye mwachidule ineyo ndabwera kuzaona ngati mamembala a chipani chathu okonda chipani chathu amene anamvesedwa kuti kukhala parade kuzungulira ntawunimu zina afotokoza okha ndi mmene zinalili wapanopo ndikuwatengera ku chipatala chifukwa awa akuchita kugwira ena uku ena uku ndetu ufuna tipite pa polisi alembese statement yawo atipase mapepala kuti tipite nawo ku chipatala.